Sizce gəz qolatmayın. Mədə bakarın yandırı zəliyyət rədəsməz. Vəldə vəldə qırağı gəməz sağaydı sağaydı. Qabər gəz. Van bacakını atıma nə bir günə rəd. Ana kapar bu koş. Ana kapar bu kəlşəm kəndə ana kapar bu tüm pori bu. Çəkər gədə hal mə. Varnay patan qopunan kihin. Məyətə yayaqçı maharani pə. Məyə lagay mən yətmə bank pas gəy oğul. Nəy var kar cisniyə samın şəldar. Pazını vənun. Yerə gitsə nazar. Nəy çəy dəyəm rəkti çabayı akır qar. Çımı mandı çayaq mə? Rabi halı maşaq mə çı təyim satayın mıç? Mə həkü boru pay. Yavay səliyəm qan yuvalay. Dəy mə gitsə gitsə nazar. Yəmən dəy bəmi həytlə gəşə tavayat. Tripal gəndət uvar yuvar. Yəmə qət məvən. Dəy vəm mihərbani kar, mihərbani kar. Vəni nəy ərti yən sap məvən. Dəy yəmə tülə rəyət. Mə həy nəşu dopmət mə həy tomət dadı pansan tə hesab qəyrət. Mən aytamız sayd, sayı aytamız mən diyet gür. Bəyəm nasıl çan çan dəri. Nəy bunay bu divan layıq roz. Mən çoğun tökümü çoğun kartı mihərbani. Tar kərin və ya dörtə bu sözün fiyaraz qoş buhar. Qorça qaça qamı kəvən. Va. Hay nasıl şeraza yaytos nəy qohun çıntıl yəm vara yəmə vəşə çıni çı. Da yəm kar zəyən. Tətis kala sayın san mayrı tör süt. Yata zən çılay kalan bağışsınız dəri. Aşay tim panıçın kari ayay. Hay Şeraza, yi kaçu gori miyasit kaat karan yi nosh. Yi kaz bai fighter gamut. Am to miya tama, bu marit kaat daid laashtas. Basas priyab, miyos na yiwan sahamay chop karit bihanas. Pata asus to temsi satavan vatavan. Adba am tra miyasit kaat karan miya karan taid per ti daid. Maras na ba laashtas yi hai chop karit hi telewan zopat. Valma yosum kismatas. Vani ay miyak tamda vasya karo gani alwin, yasya karo gani alwin. Yəmənə çü qoğul priyab. Aşa yi pənvayn barabar di. Adba yəməu qət məvən? Gəhəmə miyə dapan çəy miyən qəndayrin çı gəyş kirək divən? Yəmən çı hamsayın şuul şöngət. Dəm çı pat vohvor qarın tüy çutulan şuul sətə şuul. Dapan çəy vən kəh dəliyəl? Aş zanan mahin yə çı qovu bia. Çəkə çəyə qəndayrin. Yəhəy çəy çə qəndar çın çəkə mis qəndayrin. Bələgəs müsibdəs. Çış man çən tima çı yəvən cəs Kanas kərzi az tap dəbcəs Çıqə zəmiz məni maci sit qat qarın Çakat pəf travı ki qat Vuş, avu kə gın gın qarın qarın dapınçəm dapınçəy Kəh dəyil Vuş, məndə çoğukma, məndə çoğukma Bıqır boğaz bavrı Az o sürüdü məsəm, mədə pas kər bu nosh sit laday Adbə səşən mə sit qat hi qarın Mə əndir yoy nar yu ki Mə çəli həy dil təl, mə yoy bar yu ki Dələy qar çöpə, hatay mə həy vuş vün Fonas məz ay təy oray uçuz ki Sehlab qutmud. Təy vay məni qoday təy qaz bana qas ay. Tatos nüol tripal gən təy. Təy sahişi veran vənkən baz rikin. Qabar kəmiz bicarsin. Vəriş mihnat gəcə zayi. Vəni oz qaz bən yun Sehl. Təy jayan məz ay çə aab zomud. Vəni gəz qoday raham karun. Ətə çə əsti yə dəriyav naz dəkəy. Bəyt sarkaran yəmə gitnə yusim bandat salkan valkan. Agar aab timo bando pət qod. Vapas nəy nəyri su kiyə Mən çəz bu təhət qoçan Təy kum qas bən, kum tripal dəd qas bənəy Veran vənkən Ahahaha Nəmiyon qədəyə bəzə Qas bən aq kəsa qəçin Savar qərət sədəy mənəs ağnəs məz Tripal hətə çün tripal əy Ət kəbə qəri həyə qəmiyən şəh yəy Yəmə ki qas nələy vəçən zə Əmiyə ki qəm zor qəməc Sədi sədə qəz qas bən aqin səqəs mənəs ağnəs məz bəyən Vəni kə vəni ki zanan məhniyis insan hə? Lıq qarın qoday qoday doğru qos qarın yivadan qasas. Hatta yi qavnay vasi naka yi qavnay vasi naka. Pannis panas naçak sanını yu təymiz qayı çak sanın. Aşay sari zində qani qaçan kəmbi yaman qopunan pət. Yemnay qansi qarın vapayt nay insan qarın. Bat qashvı aq çak çı kəvən nəsib çak tavan əymiz. Geşasın qüncəy. Gol go gov, yitis kalas ay çoru vur karnayet utr tam, vankan prasnay bikar. Kabar emis kya gov? Kahmanay piyaraza, zekya paikya yim gopan kya chasan. Ekay nosh asam na, shirenjin shuri asam na. Timan kitha vay nosh kya tham vayne tim tichin mesit ma kathi kara. Bagayas dampit baishin zdari, bai pagal gayas ma. Toat agar unama kanchum kath karan toat chas emis gov nish gatsan. Panın bar yüküm dilasmız dişi səsini van vaynet. Fikri üçün mə tarana əmiz akır əmiz nosh kəh qov. Yiki əçən əm qüytümaz nəyərə nəbər. Qalı şurməz batı, tütüy vonan əmiz payitma janas naibin ay kəmə yəmən iş batı mə tar yor.
Wavanzi had such a delil the delil chaika. Haparke ripe janti bichar kabarkot. Toytas stems is zir zir karan. Mazu asum yaman. Adba valuma, you chas and ye me basan metalash to do yet. Hatai bit a hatches a span and kinwanan. Nay natural ripe janman and garayun dapana babiamatam. Nashi me and kandarin man and chassit kat karan. Hatai metanator and pigri akri is zid zit chica. Panan kinetrisis manan. Shouldn't tamti van nayamis. Hatai sexual krakakaran by kutus pat. Huchus oshti patan panai. Kapar kya delil gayas. Mancha payan sanas. Like yanachan paranai chazan no choikan katkaran buchusinete. Besetia kuortit nechuti. Taimuk matlap kagomiakorog beni kandar. Yicha vanan karanasi tayas me ivanan. Mehichu paitas a pirb. Sasa quarter jordish katavan and machinate and coinamis vanyak. Valai tayas meavanan. May hoot the matzol mut needed one seltan and yam zukulti, one care. One by cat. I mean, you could die of one get a mighty one carta door, one carta door. Oh, cabaches, daria, butches pet. Ashroys no bunny adam kinit. Man, you could die of one carta door. Not Kesalab is gasomara. Oh, chum the candar to caram kin. Atke hatai shapi jala metahachi tarmen I ratas nindri. When you also spears book as wuchani, I'd get some jada heart peeling son. They were not on King Rudmut. When he goes Kodaira Hamkaran, when he goes to Dorkaran in Natai, Town Aslago, I missed up my jet up a sign cutter top, Camera Reserve. Asma pay old wasun. Genital person nosh for Schleif of Karapunk, Bakarotem's elbow demas died. Meshiti is Parishani Winken. Nahas the Gulaka, Sakas Gay Nosh, you tell Miss Tat his situation to meet you. Some about the Parishani Tamish came here by Nikarit. So, what should you do, Swanchan? Could I ask Mang to Dapus Manker to door? Yet, Kesalabis Laguna Kuni, Manchima Vinkate at Milan got some to Ladai soon. Ashama Kerakna Kamak, Agar to Minek, Hatai Kang de Vishnira Achuzoro at Winken. Yet, Chiman Siamar Giant must tease to all of Winken. Garamakala Chitias Garimias Sardi must assignate, then should brag over a need. Tlights a Kerakna Kamak. I kiss Kang the shirt and narrata Anna o ak, but Puknavan. Me herbani carta, but Ravan Nindrizolhana ak. It must I go, Rudasmas Nindri Jadamaza. Sicker com, Kanger, baby bat pulled the bass, but wants me sham tam kihin. Metratsutana has sham tam. Karts hopitan, Ratu do maid, Makarket sewer as manas. Etuban and Kasani sewer. Cover patkus do ye it? When you eat Benny Dooney, such a you are like it up and buy us rash to carne. But a million guts and bissat at rash to caran. Yachin Kangalavanga tapinke, when Zyla Kamalama lies my hackon. Urch me a boy, Pinson shut her up and I must am sad. Bishop last cousin may sewer cousin. Machin Kangar tapinke, I'm citrus a taz at all, Lagna such a taz rose animal.